Hoy nuestro día empezó con una temperatura de menos 15 grados Celsius, bastante nublado. A las 11 de la mañana empezó a nevar y luego decidimos ir a caminar. Cual fue una mala decisión porque estaba muy frío. Generalmente podemos salir a caminar y disfrutar de la nieve cuando está cayendo, pero estaba muy frío, así que no se pudo y regresamos de una vez. Decidimos regresar de una vez. Y aquí vimos un sujeto corriendo. Qué buena disciplina. Y bueno, luego esto es en la tarde, tipo 2. La nieve se ve acumulada a este punto. Y es cada tipo 4 de la tarde. Y aquí pues ya en la noche. Ya 7:45 sigue nevando. Y ahora con nieve se llegó la tormenta. Bien frío, les digo, muy frío. Y hasta nos dejó todo el balcón full con nieve. Va a seguir nevando por el resto de la noche. Y veremos la sorpresa mañana. Cómo amaneceremos. Dios primero. Y eso fue todo por hoy. Chao.